Büroohoonete fassaadipindades domineerib üldiselt klaas. Iseenesest hoone on efektne vaadata, kuid sisemine töökeskkond võib osutuda üsnagi ebamugavaks, sellepärast et liigne päikesevalgus ei ole ka hea. Milliseid probleeme liigne päike büroohoone ruumides võib tekitada? Eks ta kõige rohkem võib-olla annab tunda liigne palavus. Ei ole mugav töökeskkonnas, kui temperatuur tõuseb nii kõrgeks, et inimesel nagu töövõime hakkab langema. Ja teine asi on valgus ka. Liigne valgus arvuti taga töötades ikkagi väsitab silmi tugevasti. Kui palju seda soojust läbi klaaside ühte hoonesse võib tulla üldse? Oleneb klaasi tüübist, aga kesksuvel päise päeva ajal võib see olla kuskil 400–500 vatti ruutmeetri kohta tunnis. Aga mida teha? Meie soovitame, et kui aknad on juba ees, et siis kaitske päikesekaitsekilega ja valige 3M päikesekaitsekiled, sest meil on valik väga suur ja need kiled on tõhusad ja vastupidavad. Kuidas seda kilet siia akendele nüüd ette pannakse? On ta nüüd seespool või väljapool, kuhu te panete? Siin on välispinna kiled. Siin on selline kile nagu Prestige 40 Exterior ja kuna see on selline nanokile, siis välispinnal ta lihtsalt on oluliselt efektiivsem, et siin tema soojustõrje näitaja on ikkagi 59% ja päikesefaktor ehk G-väärtus on siis 29, mis on juba väga tõhus näitaja, et kui tehnilised inimesed teavad, et alla 0,4 loetakse tõhusaks, siis siin on 0,29. Mis seal toimub seal kile pinnal või kile sees? Kuidas see asi elab? Nano tähendab siin seda, et see kile koosneb rohkem kui 200 nanomeetrites mõõdetava paksusega kilekihis. Siin ei ole üldse metalli nagu klassikalistes päikesekaitsekiledes, vaid siin töötab siis see kilekihid. Ja iga pind, iga kiht peegeldab natuke soojust tagasi. Kui palju neid kile erinevaid värvitoone võib valida? Samade omadustega ei ole rohkem kui üks toon, aga on valida erinevaid toone selles mõttes, et siis ka omadused muutuvad. On veel oluliselt heledam kile, mis siin taustaks on Prestige 70. Et see on praktiliselt nähtamatu kile, ehk siis ta on õrnalt telesinine, seestpoolt välja vaadates me teda ei näegi. Ütleks ära ka, kust, kuhu, kuidas kontakte võtta, et asja vastu, kui on asja vastu rohkem huvi? Võiks vaadata võib-olla internetist kõigepealt aknakile.com on 3M selline esinduslehekülg, seal on päris palju kiledes sellist üldist infot ja seal on kontaktide all meie maaletoojad, volitatud paigaldajad ja muidugi 3M kontaktid ka kõik olemas. Kuidas siis majahaldajad jõudsid nüüd selle lahenduseni, et tuleks kiled panna? No meil oli laias laastus nagu 2 probleemi, et esimene probleem oli kevadine madal ere päike, mis tegi siis meie üürnikel töötamise natuke raskemaks. Ja teine probleem oli siis energiakulu. Et otsustasime siis pilootprojektina katsetada see Lõõtsa 4 hoones kiletamise. Sellele me tegime ära 2012 aasta ja tagasiside oli väga hea, et pärast seda siis eelmise aasta kevadel otsustasime ka Lõõtsa 2AB majad ära kiletada. Kui need plussid ja miinused nagu kokku liita, et siis plussi poole saabki panna nagu 3 asja. Esiteks energiasääst, teiseks sisekliima parandamine ja kolmandaks ka maja välisilme visuaalne pilt muutus natukene paremaks, et nagu soliidsust tuli hoonetele juurde. Niisiis, lugupeetud büroohoonete haldajad, kui teie rentnikelt on tulnud pretensioone, siis nüüd teate, mida ette võtta.